Sopite, tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin, thusim thah ngai kit dingin lemna hi soh kei kit uve. Tunia thusim ihin ngai dingu chu ahile, i sopipau S Thongminthang Haokip in ahin sut, Genthei Sangga kin kahin lungset jinge boi kiti ahi. Tun ana ngai kit tau hite. Ka chun le jon ka khohet masanga eina dalhah hitah jeh a chun, thingko songko a kiloidoh bangin, kei a dingin heno hepa tia kou ding aum tapoi. Pasal pagong khat in eina kevah in hinlah ama vang lungmonpi thei tah hepa ti ding kanom poi. School kai thei ding chu kahitan hinlah, ka umna pa in school eikaisah tapon, niseh le lou kon ding ahiloule vadunga ngamat ding chu keima kin le natoh dinga eikoipeh chu ahitai. Ka khosung uva chun kei tobanga genthei le chaga Khupson kiti khat ana umin, ama toh chun lou ka kon khom ji lhonin, ngaman in jong ka che khom ji lhonin ahi. Loipha pena kanei jong ama bou ahin, aman jong eingai lheh jingin ahi. Loi le gol teho school che dinga uniform a ahung kivondoh teng, kei le ka loipa Khupson jong ngaman dinga chun von sedeh duh a chun ka kivon ji lhonin ahile, mihon einuisat ji lhonin, keini jong guhthimin akilhem thei jo sang umlouva chun ka kap ji lhonin ahi. Nikhat hi Khupson toh louva che dinga chun kahung kilhondoh lhonin ahile, lampi a Chongneo school uniform a kivon a school jon ding chu ana dingin, aman jong keini jah a chun, hoiya nache got lhon ham? Hiche neh thei hi ne lhon o atin, a school bag sunga kona chun biscuit bom khat ahin ladoh in, kei teni jong chun kiphalam tah chun ka kilah lhonin ahi. Chujouva chun keini jah a, ipi dia school nakai lhon lou ham? School a loi le gol ding tampi aume, nang teni jong school hung kai lhon o, kei toh kilhon khom jiu hite, atin keini chu keimani thua school kai nom jou dan a chun angaito uvin ahi. Keinin jong adonbut ji ding jong kai lhon pon, hiti chun nilhah le school a akikhen phat ule kichem khom dinga chun ka kitem uvin, Chongneo in jong school ajon tan, kei le Khupson jong lou lang jona chun ka che lhon tai. Ka khosung uva chun loi le gol tampi um jongle, chihna themna jil khom lou, hetna kibang lou a akihi phatna chun, koiman jong eikivoppi nom lhon pon, amaho kichepna lah a chun ka jao lhon ding jong loi le gol teho anom ji pouvin ahi. Hinlah Chongneo vang chapang hijongle alunggel them in ama jong chunnu bei a hung khanglen ahi jeh a chun, khankho ahe in chaga hinkho ahahsat dan ho jong ahet jeh a chun, kei le Khupson chu eikhoto lheh jing lhonin ahi. Chongneo vin aloi numei ijat ham khat ahin pui jin, kei le Khupson toh chun hiti chun ka kichem khom ji uvin ahi. Ka umna pa chu judon mi chule atamjo ganja chema kham jing ji mi khat ahi jeh a chun, ka sum lodoh sunsun jong chu judonna le ganja chohna in amang chai ji tan ahi. Von hoi, von pha jong akinei jou pon. Mi nei le gou ot chagun setna chun hinkho kana mang jingin ahi. Ka chun le jo umlou ahitah jongle, eina vahdoh pa beh hin eilungset hen lang, acha banga chun eina gel le nomdom ding ahi, hinlah suhmuna man dinga eina kisen ahi jeh a chun aman toh dinga eiseipeh ho jouse chu kabol tei ngai ji ahitai. Kum le lha phat le nikho ho jong ahung chal jingin, gentheina le hahsatna dimset puma chun kahung khanglen in gollhang tithei khat chu kahung hitai. Itahsa ilim le mel akikhelna tampi um jongle, kum le lha ijat ana che vang a chun, kanatoh ding ho chu akikhel deh pon, niseh le lou kon ding ahiloule ngaman a che ding chu ahi jing nalai jin ahi. Gollhang ahung kihi phat na chun dongma nei ding lunggel thanopna akinei jin hinlah, kagenthei val jeh a chun kisonlelna in kadim jin ahi. Dongma nei ding lunggel kanei ji teng koima dang lungin alang ji pon. Genthei chaga hinkho, khoto them, Chongneo bou chu kalungin kagel jin hinlah, chihna themna lam hihen, inchen nei le gou lam hijongle, kibang lou akihi jeh a chun, lungsetna thu sei ding jong kisonlelna in kadimin, kasei ngam ji poi. Alangkhat a Chongneo in jong eilungset lheh jingin, kei a kona lungsetna thu kamcheng khat cha agindoh lou jeh a chun, aman jong lungsetna thu asei ngam ji pon ahi. Nikhat hi kaloipa Khupson toh ngaman dinga chun vadung langa chun kache lhunin ahile, school kikhen ahin Chongneo le aloiho jong chu vadung langa chun ahung uvin, keini ngamatna a chun ahung ve uvin ahile, Chongneo jong atha anop val jeh a chun uniform a kivon ahi lam jong hephalouva chun twi lah a chun ahung chomlut in, nga ahung manin ahile, twi lah a chun ngagul khat hi ahin mun ahile, akicha valin, kei koma chun ahung jamin, eihung ngong koi in, kei jong kajachat val jeh a chun kapoh in, vadung pam langa chun kaga thahdoh in ahi. Chongneo chu numei melhoi tah le nunnem tah ahi keu hilouva, mi incheng thei tah le chihna thepna sangtah nei ahi jeh a chun, khosunga gollhang ho jouse chun adeichat uve kiti le, seival jong hiponte, nu neilou ahi vangin apa in alungset in, genthei athoh ding himhim aphal pon. Adei le angaichat jouse chu abolpeh jou jingin ahi. Hijeh a chun ei mimol, chihna thepna neilou chaga khat in gahel jing ding chu thil bai behseh in kagel pon. Lungsetna thu sei dinga lunga kigel jouse jong ka imang ji tan ahi. Chongneo in lampi kal a kakimuto hun kom le adongma bangin kakhut in eituh jin, hiche ho chu khosung mihon ana mu ji uvin ahi dia, gollhang ijat ham khat in ana mu ji uvin, Chongneo pa koma chun thu ahilou lamtah chun ana lhut ji uvin ahi. Chongneo pa in jong hitobang thu chu ajah phat na chun Chongneo jah a chun, lekha sangtah kasimsah in, chanu khat na kanei jin, nagenthei ding kaphal poi, hijeh a chun khonung le nanopsahna ding mi hausa le chihna thepna sangtah nei mi khat toh kingai le chun kadeisah e. Ipi dinga khuchipa thingko songko a kona kiloidoh tobang, nu le pa neilou, lekha simlou pou toh khun kilungset hinkho naman ham, johsah hih in tin ahousa tan ahile, akingai nailou kailhun lou vang a chun Chongneo in jong guhthim a chun kei puldouna hinkho ahin mang pan tai. Phat le nikho ahung chal jingin gollhang lhingset ti thei kahi tai. Nikhat hi len kakipoh in, vadunga ngaman a chun kache kit in ahile, KG 1 ding vel nga kahin man in, hiche chu kahin kipoh in, nilhah lam a chun in lam kahin jon tai. In kalhun le kakhosung uva chun gollhang ijat ham khat le kaumna pa in ganja ana chep khom uvin ahi. Hiche gollhang ho lah a chu mi khat, Haoboi kitipa in jong Chongneo adeichat jeh a chun kaumna pa koma chun eina hehse tan ahi. In a kona einodohna dinga chun asei in ahile, kaumna pa jong chun in a kona lhasetah a kapotdohna thei ding lunggel nei puma chun ei engbol in, kangamat jouse chu Haoboi akichohsah in, kei chu 50 bou eipeh in, nilhah me ding le anchang kachoh dinga chun asei in, ama jong apotdoh kit tai. Kei jong lungdong tah le lhasetah a chun 50 chu kakhut in kasem in, me cho dinga chun kache tan ahile, Chongneo ana um in eina houpi in, hoiya nache got ham atin, ken jong me cho ding kahi e katin, kache pai got jing le eihin kouvin, U Thangboi, hin che hi kilah in, namanna thei khat in mangcha in tin, 2000 eihin pe in, ken jong hiche chu kakipoh in bazar lang kajon in me le anchang kakichoh tai. Nikhat hi kaloipa toh thinggo poh in kache lhun in, kahung kile lam lhun a hin lampi a kakichol lhun in ahile, Chongneo loinu college a che ahung kile toh kakitoh kha uvin, ken jong jing nikho le Chongneo kakimupi nom ahi dan kasei tan ahile, ama jong anom in, hiti chun jing nikho le Chongneo toh kimuto a, Senneo va patna kana gel jing, lunga mang theilou kalungset thu sei ding gel jing puma chun in lang kahin jon tai. In kalhun a chun kaumna pa chun gollhang chavai ijat ham khat toh ju ana don uvin, ganja jong ana chep kit uvin, kei eimu phat na chun aloi ho koma chun, hiche pa hi anu le apa thi jouva patna kin suhmana man dinga kana kichoh ahitan, kanop le kanodoh thei, kanop le kachensah thei ahi, ati chu kaja tan ahile, na kasa behseh jingin guhthim in naosen bangin kakap in, lonlhin kalung jing tai. Jan sa mang jal a jong nopna um theilou sangga kahinkho chu koima chan dingin jong kadeipeh pon. kagentheina jong mi chan dingin kaphal poi. Jingkho ahung vah tan, kiphatlamna a dimpum a chun an kaneh in kaneh jouva chun Chongneo toh kakimutona ding mun kajon tai. Chongneo vin jong somai ngui hiu hiu va chun kei hungna ding lampi chu vepum a chun ana ding jingin ahi. Akom kalhun a chun kin jong, Chongneo, nei na ngal lel em? Nei ngaidam in kahung vai kit kha tai, katin ahile aman jong, kahethem e U Thangboi. Ipi thu nasei nom ham sei jingin, ipi boina nanei ham? Kakithopina thei chan in kithopi nange, atin ahile kin jong sot a pat a lunga kana selguh jing. Kalungsetna thu chu hiti hin kasei tai. Chongneo, nakoma hiche thu sei dingin jong gingcha pon nate. Na angsunga dinga hitobang thu sei dingin jong kalhing jou poi, hijongle nei hethem in o, kati tan ahi. Hichun Chongneo vin jong, ipi thu ham U Thangboi, kei ipi kahi chom a hitia chu thu nasei ham? Nasei nom jouse ngailha dinga hung kahi, ahin ti tan ahi. Hichun keiman jong, Seneo a pat a tuni chan gei a nopna neilou kahinkho hi nang jal a kile ding ham tin kagel e. Kahin lungsetna kumkho jong asot tai. Imang jing thei hile, kisunglel pum le kiphalam pum in na angsunga hung ding pong kate. Lungset in nei hethem in lang kalungsetna hi nei sanpeh in tia nalungsetna gilpen kahin thum ahi, kati tan ahi. Hichun Chongneo vin jong, hiche sei ding chu chubang se in nakiphalam in U Thangboi. Kin jong sot a pat a kalungsetna kana chansan ahitai. Numei lunglhom kahi jeh in kana seidoh ngam poi. Lungneo hih in kin, kahin lungsetna jong kumkho asot tai. Hitia Chongneo vin jong kalungsetna eisanpeh jeh a chun kakipah val in, kipah tah in inlang kahin jon tan ahile, kalhun a chun kaumna pa in eina housa kit tan. Nang tobang nu le pa neilouvin, khobang miching nungah melhoi khu ipi toh sipbeh ding nati ham? Na umchan jouse hin kei kisan, kakhochen vengchen asuhboi ahitai. Najohsah le ka in a kona kanodoh ding, ka in a nachen thei talou ding ahi, atin. Mit neilou mai neilouva chun eihouvin ahi. Aumdan chu kakhosung uva gollhang ijat ham khat chun Chongneo deicha holoi chun kakimuto pet lhon chu ana mu u dan hintin, phatah a eina hehset u dan ahin ahi. Hitichun phat le nikho ho jong ahung chal jingin, Chongneo toh kakilungsetna jong ahung pilhing jepjep tai. Hinlah suhminset dinga igo jing tamtah um jeh a chun, dei bangin jong kakimuto thei lhon pon, guhthim in mang theilou ding kilungsetna khaogui kajop jing lhon in, nikhat hi Chongneo toh khosunga luikhuh koma kakihou lhon in kin jong hiti hin kasei tai, Chongneo, thi ding hijongleng kathi khompi dinga kadei lhon ahitai. Hinlah genthei sangga kahi jeh in, lungtup nei molsopi ding katahsan jou ji poi, kati le aman jong eihin donbut in, kaja U Thangboi, kin jong thi ding hijongleng kathi khompi dia kadei lhon pen ahitai. Hinlah genthei kei jong sangga kahi jeh in, lungtup nei molsopi ding katahsan jou ji poi, atin hitichun kingailu tah le kilungsetna asan chan a chun, genthei sangga kahi jeh lhon a chun, kisonlel tona in kadem lhon in hinlah nikho khat le lungset hinkho a lungtup molso a Christian insung nomtah semdoh theina ding a chun, thing le go, songphung le chungtoni chule kavel lhon a thil um jouse hetpehna a chun chung Pathen janggop hitei ding a chun kitepna kanei lhon tai. Kakihou jou lhon a chun ama jong in langa ache in kei jong in kajon kit tai. Chongneo in alhun masanga khosunga gollhang ama deicha holoi chun apa koma jou le nal a ana hehset jeh uva chun apa jong alung ahangin hiti hin thu aseipeh tai. Khuche Thangboi, in le lou neilou, nu le pa neilou khu ipi dia nakingaipi ham? Vei ijat kaseipeh ding ham? Napa keiman nangtoh kicheng thei ding aching le athim, nanopsahna ding kahe nai, atin hitichun kei jeh a chun hanset aja jing tan ahi. Chongneo vang kalungset lheh vangin eichenpi ding tahsanna le kinepna kanei thei poi. Hinlah aman vang ni le lha a ase jong hemai hen tin ka angsunga eikichenpi tei ding a chun kitepna anei jin ahi. Nikhat hi Chongneo toh kakimuto jou lhon a kahung doh le lampi a Chongneo deicha gollhang holoi chun eina lamtin uvin hiti hin thu ahin sei tauve. Ipi dinga Chongneo toh nakimuto jing ham, kei toh kakingai ahi lam nahet lou ham? Najohsah le tin alah uva mi khat chun ahin seiyin ahile kei jong kalungthim chu hima kisun bangin na kasah in hiti hin kadonbut tai. Chongneo khu kei a dinga kalungsung lengnu, kei tahsa le ama tahsa thakhat ahi. Nahin tohkhah nini u chu ikitham diu ahi, katin kakikoh toh uvin kei jong inlang kahin jon tai. Hiche gollhang ho loi chun Chongneo chu ipi ti ajol vang uva chun upai umlou jeh a chun phaitol sunga cheng aloi ho mi nomsatah khat toh kichensah khonung le ajipa tha ding ti lunggel ahin nei tauvin. Hinlah hiche thuguh vang chu koiman ahedoh jou poi. Chongneo pa koma kholai lengin ache jiuvin kei toh Chongneo suhkhen teina ding a chun eina seise jiuvin ahile Chongneo pa jong achanu nopsahna ding agel jing ji ahi jeh a chun lunghimona neilouva chun hiche mingol ho thusei chu angai ji tan ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal jingin keini kingaina jong achal jingin lungthim phalou gel jing puma natong ho jong amachal jing uvin ahi. Kei jong nikhat hi khosunga ground langa kagavah lelen ahile Chongneo toh kaga kimuto lhunin kin jong hoiya nache gotna katile aman jong ina kon nahung potdoh a patna chu kahin thim jui peh nahitai. Thu tam seilouvin touvin ikihoulim ding ahi tin kei jong katouvin ama jong kakoma ahung touve. Chongneo vin jong ahin panpai ngal jingin kajah u Thangboi, kicheng taite, itile kichen ding nati ham atin kin jong kadonbut in Chongneo, kichen jing ding chu thil bai ahipoi amongin. Nei kichenpi nom mongmong hinam, genthei sanga in le lou neilou kahi jeh in nei kichenpi ding katahsan jou jipoi katin ahile alung ahangin kajah a khuti a nagelgel jing jongle che tange atin ahung kipatdoh phatna chun kin jong akhut katoh in kalhinlel ji ahi nei ngaidamin katin katousah kit in ahile aman jong kakhut ahin lah in ama lu chunga eingapsah in aman, nang toh kakichen loule ni le lha ahsi ho le chung Pathen in kachunga thu tan mai hen atin kitepna anei in kin jong ajah a henge, ikichen teitei ding ahi lungneo ji hih in tin kalhamon in hinlah kachanga kakigel ji teng kinepna kanei thei jipoi. Hitichun sotthim khat katou jou lhunin inlang kahin jon lhunin ahile kaumna pa chu koiyin ipi naseipeh hiding hitam. Ina ilutsah nom tapon iti katao vang a chun nangpa hin nei jumso masangin nahinna thei thei ding kiholin tin ina kona chun eideldoh tan ahi. Hitichun kei jong bel ding neilouva chun lhunna gina ding mun jong neilouva chun lhasetah a chun mitlhi lungpum a chun kile dangchah thoh a chun kamasang lampi a chun kache jing tan ahi. Ni lhum ding kon ahitan ju le vaten jong agina ding mun kijotna chun aleng lele tauvin ahi. Hinlah bel ding neilou sanga kei chu lunlhi in eichup den in lampi pama kamoh tou den tan ahi. Muikho jing ding ahi phatna chun kahung kipatdoh kit in kajotna lampi chu kahin jon tan ahi. Phat chomkhat kahin jot jou nung a chun kho ahung jing chep chep tan. Tehse hon mihem le kongbul hetkhen theilou ahi atiu phat chu hiding dan ahin. Kamasang a chun mi khat ache dan in kahe in kin jong kaphah nomlou jeh a chun oljep in kache in ahile mun khat a chun ana kichol in kaven ahile tehse pasal khat hi ahin amapan kei eimu phatna chun eihin houpi in, tupa, hoiya che ding kigo nahim ahin tin keiman jong hepu, kachena ding jong kahepoi tin adang ima jong seibe louva chun kache pai got jing le tehsepu jong chun khongai tadi o tupa ahin tin keiman jong ipi thu hitam hepu katile tehsepu jong chun tupa, ipi ti nahi ham hin sei temu ahin tin. Hiche phatna chun kin jong kahinkho thusim umdan ho kaseipeh le aman jong achanga khosa achenga lungthom haotah a um ahi dan chu asei in chule ama koma kaum a aneh neh kaneh a atoh toh katoh khompi ding a chun asei in keima jong kanom in hitichun tehsepu toh a chun amaho kho a chun kahung cheng pan kit tai. Tehsepu chu hepu tin kakou jin aman jong eingailu lheh jingin ahi. Hitichun ama neh neh kaneh in ama toh katong jin tila sanga chun lungmong tah chun kaum thei in ahi. Khosung mihon jong eingailu thei uvin ahi din chapang hon eingai thei lheh jing uvin kakichem khom jiuvin ahi. Chongneo kageldoh ji kom le keini chunga aphalou lam tah a kisaboi ho chunga chun kathang atom lheh jin ahi. Alangkhat na Chongneo jong phaitol langa mi pasal incheng thei tah le mi hausa tah khat toh akicheng tai ti thu jong kajah in kalungthim tengcha akisun abangin ana in apul kadou jing tan ahi. Genthei sanga kahi jeh a dei-ang lai chan kahi tai. tia kagel ji kom le, leiset a kahung pen kakisih jin. Alangkhat a kagenthei jeh a eimuda a, eithet mama jing miphalou ho chunga chun kathang atom lheh jing jin ahi. Kakinep jouse ahom keu ahi phat na chun, tehsepu kom jong chu kahin dalha kit in, thingnoi mi in kahung pang kit tai. Kalunggel a chu thingnoi mi pan a Chongneo toh kakingai lai a, suhkhen ding ti lunggel nei jing gollhang ho chu ban kaplih ding ti ahi. Mi lungneo chu akihi tai. Ikinepna jouse abei teng kilungneo ji mong ahi. Thingnoi mi chu apang nom mong mong jong chu kahi deh poi. Bel ding neilou genthei chaga kei dinga chu kisonpi le monpi dinga kagel chu thingnoi mi pan ding chu ahitai. Thingnoi mi kahung pang tan, training jong kahin chai in ahile, ju don lou, khamna thei kiti mong mong bol lou mi kana hi jeh a chun lamkai hon eitahsan uvin, hetna chihna neilou hijongleng kei a dinga toh kitoh chet dinga chun, kum khat kum ni kapan jouva chun KMCO in eipansah tauvin ahi. Phat ong kanei sun a chun Chongneo gelnan hinkho kamang jingin, agu in kilhem dammo jen a chun kakap kap jin ahi. Kum khat le akeh val thingnoi mi kahung pan a, vahdoh louva gammang a, camp a kahung um jou ahin, lhani a dinga chun chuti ka CNC pa koma chun kathum tan ahile aman jong eiphalpeh in, kakichih theina dinga chun eihilin kivenna dingin pistol khat toh eipeh in camp a kona chun kahung potdoh tai. Lampi a kakimupi tehsepu te kho chu kahin jon in, tehsepu jong ana dam laijin, ama koma chun kalhung in kapansa kit tan ahi. Lungmonga kium man lou ahi jeh a chun, ni thum phat a chun kakichol in, kahung ding kona chun kalamkai pauvin lhani sunga kimanchahna dinga chun sum 80,000 eihin peh lah a chun 20,000 chu tehsepu chu kapeh in, ahile akipah lheh jingin ahi. Ni thum phat a kakichol jouva chun jan khat hi kana um masatna kho chu kajon in, Chongneo thu le eina engbol jing ho hol dinga chun kache tan ahi. Jan kim a hin kho chu kagalhung in kaloipa Khupson te in a kache in, kathou khang in insunga kakihoulim lhun tai. Kaloipa jong achanga cheng ahitah dan asei in chule, dongma phatah khat anei ahi dan jong asei in ahile, ka otcha lheh jingin ahi. Chongneo thu ho kasei in ahile, kaloipan jong Chongneo vin cha pasal khat anei ahitah dan jong asei in chule, thusoh kimu dungjui a Chongneo lhunna te chun sum demand letter amu uva, lunggim le lungdunga um ahi dan u jong chu asei in ahi. Chongneo kalungset behseh jeh chun kei toh lungtup molso lou hita jongle, alhunna insunga lunggim le lungdunga um ding chu kanom thei pon, hijeh chun sum demand bol ho matdoh teina ding chun kin jong pan kala tan ahi. Amasapen a chun ka CNC pau chu phone kabol in, demand bol ho chu keiho organization ahi ham hilou ham ti chu kadong tan ahile, keiho organization in hun ama mi sum demand kibol khalou ahi dan chu asei phat na chun, kipa thu kasei in, aman jong koi khutnung ahi, kakholdoh teina dinga chun thupi einei tan ahi. Khovah ding kon cha ahitan, kaloipa in jong imutai hite ati jeh a chun, lupna chunga chun kakijam in Chongneo te insung lunggim tah a um diu chu kagelpeh le, ka imut tha jong asuh poi. Hetman louva kah a chun kho ahung vah tan, kaloipa Khupson jah a, Bai, nang kithouvin lang tuni le thu nan kho lele ding ahi, chule Chongneo te chun sum peh ding anei u hinam, itibang dinmun uva um hiuvem ti ho nahin khol angai e, katin kei chu ka imu kit tai. Sun kim a hin kahung kithoudoh in kaloipan kaneh ding bu, bu konga eikoipeh chu kaneh in, kholai jong vahdoh louva chun ka phone mangcha chun thu kakhol jing tan ahi. Kaginmo khat chu Chongneo toh kakingai laiya, suhkhen tei ding eigo ho loi chu ahidem katin ahi, ajeh chu amaho hin Chongneo hi Haoboi kitipa a dinga ajol uva, anop lou jeh a chu midang khat toh kichensah a khonung le ajipa thapeh ding ti lunggel phalou anei u chu akithim hounauva kona kaloi numei khat in eina seipeh ahi. Nilhah kaloipa ahung lhun a chun, kadoh le koi ahi jong kahedoh jou poi ati jeh a chun, kalunggim lheh jing tai. Kei toh kicheng tahih jongle Chongneo kalungsetna chu abei thei pon, hijeh a chun aboina suhlhap peh tei ding chu kalunggel ahi jing e. Alangkhat na kaloipa seidan a chun Chongneo te pi in demand bol chu kei in ahisah kit in, hijeh a chun Chongneo asugenthei in ama jeh a hitobang hi hung lhung dan in angaito in, a in a kile ding a chun asol jing e ti thu kajan ahile kapona lheh jing e. Chule kaloi pa a kona kajah dan a chun demand sum jong chu Chongneo jipa in agapeh in tuchan in in ahung kile naipoi atiuvin ahile lunggimnan kadim cheh tai. Nilhah lang ahung hitan kaloipa toh an kahon lhun in kaneh jou jouva chun kei jong tehsepu koma um kit dinga chun kache tai. Ajingin khopam langa kache in kaloi ho camp a um ho phone kabol in, thukhol le a ikithopi dinga chun mi nga tobang eihin solpeh be diuva chun kaseiyin ahile hung dinga chun akigong tauvin ahi. Hitia khopam a lunggim tah a kavale jing lai ahin mi khat halhai in kanung langa kona chun ahung lhai gin chu kajah in, kaga kinunghei chet le aman jong kakom ahung lhung chet in, nei huhdoh teitei in tin akap men kin jong kaven ahile, o, hinkho a dia kalungset Chongneo chu ana hitai. Kin jong kakoi in, Chongneo, ipi ti nahi ham, ipi boina ham tin kadong in ahile aman jong eihin ven. Kei kahi eihet phat na chun, kathudoh jong chu donbut louva chun lhasetah a chun kachunga akingai in akap tan ahi. Chongneo lhepbi dinga kagot jing lai a chun pasal thum hi ahung lhai uvin, kei eimu phat na chun ading den tauvin ahi. Amaho chun amai u akitum jiuva chun koi ahi jong kahedoh thei poi. Amaho lah a mi khat chun, nahin nom le nachena dinga kiche in lang numeinu chu neihin pedoh uvin atin ahile apao dan a kona chun, Haoboi le aloi ho ahi chu kahedoh tan kin jong, kei dinga kahinna iti nangho khutna kapehdoh thei ding ham tia kaga kisen jah jing le, mi khat ahung lhai a eihin khet le, akhut kana tuhpeh man in, akhut kahebohpeh in chat thei louva chun aum den tai. Hiti chun chomkhat kakidel uvin ahile, akah lah a chun mi khat in Chongneo chu puidoh tei ding agot jing chu kamu in hinla mi ni in phatah in eikidelpi jeh a chun hichepa chu kagava thei tapon, Chongneo jong chu hichepa chun alona jeh ahelou phat na chun a pistol in ahin kap tan ahile kei jong kalungchang koina ding kahelou phat na chun ka pistol kahin satdoh in, Chongneo kaplih pa chu kakaplih in aban in kakidelpi teni jong chu kakaplih tai. Chujouva chun Chongneo chu kaven, houpi ding tia iti kakou vang a chun tongdon thei in ahi tapoi. Tongdon thei hitalou jongle avel a kamu kit ni a thi nan eikhen lhon ahi jeh a chun kalha ase val in kin jong kahinkho gentheina kasei in, kakingai lai lhon a kana kitepna lhon ho alungtamsa chunga chun kasei in, mitlhi longpum a chun genthei sanga kin kahin lungset jing e boi, lhase hih in tin kasei in, kitim jou louva chun mo peng in kahung pengdoh tan ahile, khosung mihon eihin delut uvin, Chongneo lungdamsa chu vui dingin apo tauvin ahi. Nilhah khojin kona hin kaloi ho jong ahung lhung tauvin hinla, thil asohsoh ding ana kisoh gam chu ahitai. Kalungset pen le kangai pen, kakipana pen Chongneo hinkho kahuhdoh joulou chu kagel le, pasal jong kakisa poi, alangkhat na Chongneo jipa jong chu Haoboi ho loi chun athat uvin chule, a insung mite jouse jong athat gam tauve ti thu kaja kit in ahi. Jan in kaloipa Khupson koma che dingin kachapang ho toh kakitol phei uvin ahile, kaloipa chu chapang khat toh ana um in kin jong, koicha ham tia kadoh le, Chongneo chapa ahi tia kaloipan asei phat na chun kalungset val in kaloipa jah a, Khup, kei la sun le jan a in a jong dei banga kium man lou, gamnoi a atamjo a hinkho kimang jing ahi jeh in, nangman hiche chapang hi aphat phat in ana sin o, Chongneo mel a kamu ding ahi tah jeh in, agenthei ding kanom poi katin, kasum neicha sunsun chu chapangpa dei le ngai ho chohna ding a chun kaloipa khut a kapeh in kei le kachapang hon jong jan khang kim hita jongle camp lang kajon kit tauvin ahi. Hiche a kona chun jinei talouva chun hinkho kahin mang tou peh in, hinla Chongneo chapa chu kei chapa dan in kagel in, a school kaina hihen lang, ipi lampam hijongle kaloipa chu lhaset in sum kathot jing in ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ngainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolpeh cheh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve.